Er bir yönelişte tariklerniñ keçirilmesi qayd etile. Donbasstaki vaziyet beterleşti. Bir kün devamında beş ukrain arbiyi yaralandı. Boyevikler 64 kere ateş açqan edi. Mariupol yönelişinde Vodânoyege toplardan, minaatıcı, granatıcı, pülemöt ve BMP silâlandıruvından ateş açılğan edi. Novotroitskoye, Berözovoye, Maryinka ve Krasnogorovka yanında çeşit tertibatlı minaatıcı ve granatıcı, büyük kalibrli pülemötlardan ücüm etildi. Gnutovo ve Granitnoye yanında tanklarğa qarşı granatıcılardan ateş açqan edi. Şırokino civarında deñiz piyade askerlerine hafif silândan ücüm etildi. Maryinka yanında cenkâverlerniñ snayperi çalışqan edi. Donetsk tarafından Butovka ocağı, Avdeyevka ve Opıtnoye rayonında vaziyet kergin edi. Zaytsevo, Pesok ve Luganskoye yanında granatıcı ve büyük kalibrli pülemötlarnı işletken ediler. Kamenka rayonında pülemöt ve hafif silândan ateş açılğan edi. На Луганському напрямку Lugansk yönelişinde duşman Krımskaya ve Yekaterinovka yanındaki ukrain arbiyleriniñ mevzimlerine 82 millimetr kalibrli minaatıcılardan ateş açtı. Valuyskaya stanitsa Luganskaya ve Donetsk qasabanıñ imayecilerine granatıcılardan ücüm etildi. Lobaçövo rayonında ukrainlerge hafif silândan ateş açıldı.